y a un écran en avant maintenant, on le voit un petit peu. On va y passer, anyway. Ah, mais c'est eux qui sont bons, pareil. La coursive. La coursive. Ouah. On dirait que là on s'enligne d'un gondole, man. On pogne la chaise de 4. Non, on va pogner la côte, on s'en va là. Ok, ok. Ouais, T'es allé là ou juste?